One love CV, Thug Love na área mas um bes ku mensagem forte hoje pa tudo caverdianos. Caverdianos di dexa paranoia, nhos acredita na Deus. Pastores, mestres, curandeiros, monte noia txeu, é so cria nhos obstáculo na vida, bu sa txeka. Es ta engana coitado, sa toma dinheiro, depois coitado tem fica na lama. Nhos dexa paranoia, ses é mestre, pastores, curandeiros tem tudo kel poder la. Nhos ta atxa ma é li na CV que es ta bem fica? Não, es staba la na State, man. É ka li que es ta bem fica não. Ou es staba la na Holanda. Nhos é coitado, é so dinheiro que es ta toma, não abri mente. El ta poi finadu ta kama na nhos, finadu ta seita bai nhos torna fika na lama. Guvernu pa toma midida, guvernu pode pruveta tanbe, kontratas pus na ospital pa es trata tudu argen duenti, ka meste ivakua pa stranjeru, o pus na universidadi pa es da aula, bu sa txeka. La tanbe es pode djuda tudu mininu pa kursa, ta fika mestri, pastors, kuranderus, standa CV ka ta dipende ningen mas, so di nos, bu sa txeka. Ma e kontratu sinadu, si kuza ka fila tanbe, xinta-s kel ki es sa djobe, kore rezar ku na strada la rabida spinu. Sa toma xintidu, bu sa odja? Kel é é kria nhos obstáculo també governo. Concorrência deslegal, bu sa txeka? Ya, one love.